Chwng sabono rwnai? Tala samno vote rwnai chwng? Buchino vote rwnai? Chwng 19 tarik Poddo chino BJP Tipra Motha IPFT jut prarthino vote rwnai. Tamni karon BJP naio joto bai miliwi thansa khaiwi cholainani. Chwngbo naio chini borok tai joto oro somrani borok tongnairok jotoni miliwi samung khaiwi jar jar odhikar mana bagwino chwng naiwi thansa khe tini o jagao chabai chwng tini kuthumma tongwi. Aboni age chwng nukha chini o saichungo saka borom gwnang Uma Shankar Debbarma kwplai tongwi di wngthaka hwnwi. Jedino election declare kha, adino chwng kwplai hinwi sai mankha. Tamni bagwi oro sasok dol BJP tai opposition sabo tongmani Tipra Motha. Already thansa wngwi mili thangkha. Tai boro opposition tongo oro. Birodhi hwnwi kunu chino kwrwi hwnwi sai mano. Tini o birodhi rok chino thansa mani hamjakya. Elaka develop wngmani abo hamjakya. Tiprasa wngthung, Wanjwi wngthung, Manipur wngthung, Muslim wngthung. Bongni odhikar, bongni je development mani, abono hamjakya tabukni Congress bai CPM o jut party rok. Chwng nukha 25ta bosor kwcharo jut sorkar bade khe, 5 bosor bade khe chwng nukha je CPM ni amal. CPM amalo tamo kok sa, tabuk norok amchaini lukuni borok rok norok nukna daily daily misil khai nangya, meeting khai nangya. Agi CPM amolo meeting misil khaiwi samung khainani jora riya, uansukna jora riya, bwsa pornani naikolna jora riya, nukhung naikolna jora riya. Daily meeting khai somoi sai khe ses khai sikha. Kwrwi rok tei kwrwi khaikha. Abo CPM hai se. Tini CPM biruddhe kok sao Congress. Tamo kok sa poriborton ma khainai. Phiyaba public jonogon logi riwi poriborton wngthok CPM ta tongthok Tripura rajyo o logi rikha. Phiyaba jara nichu tongnai rok. O jara Congress kormi birodhi hisabe samung khaikha. CPM no nonna hinwi poriborton khainai hinwi. Phiyaba jara kormi tongnai rok yang tola level o judo khaio, ayang saka level khe adjust khai borok sak subida bagwi poriborton khaio, bongni sak sakni bagwi subida nawi achuk tongo. Omo khe ses khaikha, hakhe ses khai bosor to bosor ses khai sukha, abono mukti rwkha sabo 2018 sal. Tabukni je chini prarthi, tini agini kwcham mukhyamantri, bo kintu abono mukti rwkha, CPM no mukti rwui, jara jonogon, jara public, jonosongno basi rwkha hai se. Tini sana muchungo jagao, oro daisa aswk jotono, oro risa chwng kalai risa. Risa kalai chwng somoi gabo risa oja kwrwikha, onek saka soikha. Phiyaba agini je chief minister sana muchungo. Risa twilana dura thak, gana sunu se tonya gana o. Norok nukha na risa no khitani no, sako twinya naiya. Tabukni chief minister wngtong kwbangma leader rok ekta kok bai phano hambai khulumkha hinwi sao. Agini chief minister no ekta kok borai kok samani, ekta hamjakma wngmani nukya ang bai chini no ses khai sikha. Sikha bebostha ses khai sikha. Protek bosor para amchaini joto school, bishes khe ADC area o, protek bosor madhyamik 12 result khe nil, masa mano madhyamik 12 pass wngmai khaikha, samani amal, abo CPM amal hai se. Abo CPM amal, tini boro judukmani Congress bai CPM, tamo issue, kunu issue kwrwi. Chwng judukmani issue tongo, tamni karon jotono sio, BJP o sajwk sai thangkha, thansa khe samung khainani, chwngbo chini manthai odhikar manani, hai khe judungo. Phiyaba Congress, CPM judukmani ekta karon, o je manthai, tini chini agreement wngkha, Bharat Sarkar tabukni BJP Sarkar gosikha, chukti wngkha, o chuktino birodhi khai sabo Congress, o chuktino birodhi khai sabo CPM. O CPM rok thansa wngwi je chini chukti mano bo je birodhi khaio, je chuktino birodhi khainai dol CPM BJP ek wngkha se, bono abo simi ekta issue. Chwng bongno vote rimanai, chwng Congress o vote rimanai, Congress o chwng vote rimai hai se. Tang Congress o vote rinai, chini airport. Khaui belai tongthaka jephuru Maharaja Bir Bikramni mungwi airport wngkha. Je airport swnamnai, bini mungwi airport swnamkha, sab swnamkha, aphuru tabuk chini prarthi. Aphuru bo Chief Minister, Maharaja Bir Bikramni mungwi airport chalu khe rwkha, phiyaba aboni birodhi khainai sabo o jagao Congress ni.